Tartu korvpallimeeskonnale ja siinsetele fännidele tähendas tänane võit erakordselt palju, sest eelnevalt oli Rock lausa 17 mängu järjest finaalseerias Kalevile hävinud. Nüüd pandi lõpuks Kalevi pikale peole punkt ja taastati eneseväärikus. Mina olen seda võitu oodanud mitu head aastat ja minuga koos, kes mehed siin on olnud ka. Et ma arvan, psühholoogilist laadi võit oli see meile küll täna. Finaalseeri avamängu 14 punktiga võitnud Kalevil suurus Gregor Arvet mängu alguses küll palli jõuliselt korvi ja avaveerandi järel oli 20-13 eest tiitlikaitsja. Teine veerand oli Kraamol aga katastroofiline. Nad viskasid vaid 6 punkti Rocki 20 vastu ning ladusat ja kiiret mängu näidanud Rock võitis poolaja 33-26. Täna ei olnud üldse meie päev ja au ja kiitus Tartule. Ma arvan, et see oli täiesti tänane õiglane tulemus, et Tartu siin selle võidu kätte sai. Tartu vaimu energia oli täna Rocki mängijate jalgades samal ajal kui Kalevi mehi suurus madal rõhkond. Täna Rocki parimana 17 punkti visanud Tanel Kurbase vedamisel pääses Tartu kolmandal veerandil juba 14 punktiga 50-36 ette. Jalgades on kõva jõud, et tundub, et visked hakkavad ka minema, et loodame, et see finaalseeria läheb ikka lõpuks meie kasuks. Kalevi kasuks 17 punkti visanud Keith Benson ja Scott Machado korvidest vähenes vahe küll 5 punktile, kuid Rocken seekord murda ei lasknud. Vajalikul momentil tabas noor Kristen Meister, korvi alt sai käevalgeks lõpuks Janar Talts ning Kurbase võimas pealtpanek tõi Tartule ülitähtsa 68-61 võidu ja sellega on finaalseeriaga 1-1 viigis. Rocki viskeprotsent oli 32 ja Kalevil 34. Täna oli küll hull, et siin ei ole, vaata kust otsast tahad, et tänane viske tabas nii... Kui me nii edasi viskame, siis tiitel tuleb Tartusse. Oma panuse Rocki võitu andsid ka varasematel aastatel Tartu ülikoolist mängides Eesti meistriks tulnud mehed ja naised. Esmakordselt kokku kutsutud Tartu kullaklubi esituse järel võttiski Rock teise veerandil ohjad enda kätte. Kõik peavad oma panuse andma Tartu korvpalli edusse nii-öelda. Et kui see oli see üks käik, siis suurepärane. Finaalseeria jätkub nüüd esmaspäeval Tallinnas.